1 na grade 2 kunya mabara mabera ali na barabo nyasaye konya kumukonya iga grade 1 na grade 2 ngoreta ari mabere ni ukumi umweshimiwa Machage mukabere county 10 years umugako yaga gijikiro 150 abantu bari baga gijikiro 16 bagwaka no 10,000 bagotara gitaro cintambe simbe karasoa niga abantu bari 32,000 mubakonyete eria kabere amacho ntebiri toletega mweshimiwa nkwarenge kinyoreke kaki ukuno tebe kwaragire tukeba amache kinyoru kyao nkware ngororo amaene ekinyore kero kibwata abamurangiri gukwanu bobe emyaka emetanga ni 10 na arengo bwe musibe kinyoreke kangana nona asomi matega kanga mane na leta machiga nditigamba tebiga munankoruga iga ntobwate our manager I want to promise nyasawo tubanjira tugambe no mugavana atokonya machi kinyoreke ndaraji kwirania mange maithe maiba 19 into abwate bili ya mochari yarenge 16,500 ekero mugaba na kuigunga no mwalimu oye na ndo very bright ate betenga chibese chintigirenga kane igona ne bali kansenga mbaka ne 16,500 ntwaka ne chibese serikali jaga teka ko amen musikaga simba arati nakataka ko na ndeme digimutagite na ndikite mutaito to serikali yakore na kiakorokerwe taya tali okuigwa ni gari taya na hende baona onjoka obeire bone stima iga maitege ntoke obe